Nir mal kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruac ba ji̱ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Dee nir mal dɛr wä kä yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan li yɛn ruac ni li yɛn ka gur gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, ban ruac kɛ kui̱ ruac ɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ kui̱ Jɛpɛ kiɛ kui̱ Murleni. Ban ruac thi̱n kɛ mɛn dan ci kɛn ɛ lat. Tëëkɛ ruac mi ci kɛn ɛ thop ni pan kɛ kui̱ Murleni kiɛ kui̱ Greater Pibor Administrative Area, ala ŋuɛ̈nikiɛn kiɛ youthkiɛn in kɔn tin ca lat ɣöö i̱ bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ mak kiɛ tëëkɛ gua̱a̱th mi wä kɛ thi̱n. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn jɔw mɛ ɛŋu mi ci kum South Sudan ɛ lɛl kiɛ ɛŋu mi lät kum South Sudan ɛ. Kiɛ ruac ɛ lat kɛn ɛmɛn kum South Sudan, kum Kiir Mayardit ɛŋu te kɔɔr ɛmɔ, ɛ jɛn banɛ liŋ ɔni. Kɛ go̱r kɔn ɔ ban ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ ɔ gɔaa mi ji̱ ram ji̱ di̱t ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany. Ɛn ruac ɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö cikɛ Murleni ka̱m tha̱a̱ŋ 24. Ɛ kɛn cikɛ Murleni ci kɛn ɛ ka̱m tha̱a̱ŋ 24. Ɛnɔ, kɛn tha̱a̱ŋ 24 tɔ̱ jiök kɛn Murleni ɛn ɣöö da̱k piny. Ŋuɛ̈ni Murleni tin kɔn tin jäl kɛɛl ti a lat ɣöö cikɛ dɔ̱diɛn luay kɛ dee mɛ bäär tëëkɛ gua̱a̱th mi wä kɛ thi̱n rɛy wec kä Jɔŋley. Kä cakɛ nɛn ɛ jɛn kumɛ South Sudan. Ɛnɔ, ci kɛ ruac kulɛ thop kɛ rɛy jɔam ɛn ɣöö kɛn i̱ lär ni Murle, lär ni lar ni ɣöö ci ni kɛ ka̱m tha̱a̱ŋ 24. Ɛnɔ, thop kɛn mɔ pan kɛ cäŋ kä 4 kä juɔk kiɛ cäŋ kä 5 ala Thursday. Kɔn walɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay 4, pan ɛ cäŋ kä 10 kä pay 4. So thop kɛn ɛmɛ kɛ cäŋ kä 10 kä pay 4 kä ruɔ̱n 2025 ɛ ti kɔn thi̱n. So ɛn issue ci kɛn ɛ thop kiɛ riɛkdan ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn ɛ thop kä Murle. Ɛn ɣöö jiök kɛn Murle ɛn ɣöö ci ni kɛ ka̱m tha̱a̱ŋ 24 ɛmɔ ca lat ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kac. Ni gua̱a̱th ëëdan ni kum Murle la Nuäär la ka näkɛ. Ɛŋu mi ci kumɛ South Sudan ɛmɛ la̱t? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, right? Thilɛ mi ci kumɛ South Sudan ɛmɛ la̱t ni wal. Ni kɛ mi lɛ kɛn a kua̱n näk, näk kɛn gaat Nuääri, näk kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri, kiɛ näk kɛn dhɔr Nuääri kɛɛliw. Ɛn gua̱a̱th cikɛ Nuääri jek thi̱n ɛ kɛn gaat näk kɛ ɣöö naŋ kɛn gaat, kä pɛc kɛn gaat kɛ mɛn Nuääri. Ɛ mɛn diɛn ci kumɛ South Sudan jɛ mi la̱t ɛn la kumɛ Kiir Mayardit. Tëë mi cɛ mi la̱t kɛ kui̱diɛn ɛ bɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ca yɛ moc kɛ warning. Kä ɛŋu bi duɔ̱ɔ̱r bi tuɔɔk ɛn tämɛ mi dee kɛn warning bi thop ɔ jiök kɛn kɛn ɣöö we give you 24 hour. Okay. 24 hour tɔ̱tɔ̱ bia däk piny kɛ kɛ rɛydiɛn. So mi mɔ nɛmɛ ci thuɔ̱k ɛ kac nɛmɛ ca lat ɣöö kua divert ni Nuääri. Kɛn dunia nɛmɛ ɛ hidden agenda. Kiɛ ruac mi ca tɔ̱ kɛ piny mi ca thar ca jɛ bi ŋa̱c ban mi bia kul ŋa̱c kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ ti. Go̱rkɛ jɛn ɣöö ba Nuääri ba ma̱a̱nydiɛn kiɛ cärkiɛn ba kɛ ya̱r. Kɛ ɣöö mi ci Murle mi ci ŋuɛ̈nikiɛn cikɛ tɛth piny. A jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn rɛy lɔɔkä dee kɛn a yua̱t mac kɛ ɣöö jɛn daanɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ni wä la kɛn lɔw la kɛn a yua̱t mac. Ɛnɔ a jɛn ɛmɔni. A nyɔk bä mɛn bi kɔn ŋa̱c kɔn Nuäär mɛn cia bi surprise kɛ jɛ kɛ move ci kɛn mɛ kɛn ɣöö i̱ ci nɛ Murle nɛ kɛ moc tha̱a̱ŋ 24. Kɛ ɣöö ɛ kac bia ŋa̱c ɛn ɣöö Murle nyieeny kɔn kɛ jɛn ɛ wän. Thilɛ mi la ji̱ di̱t bekɛ wal ci kɛn bi thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö la kɛn rom kɛ jɛn ɛ wän. Mɛn ti thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ta̱a̱dan ɛn ti dec ni Kiir Mayardit kɛ jɛ kiɛ dec ni SSPDF. Ɛn ɣöö mɛ kɛn Nuääri ŋäc kɔn ɛ kä Greater Upper Nile State. So nɛmɛ ɛ cap ni jɛn kä ɣöö ci nɛy ti kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri tin te kä rɛy lɔɔkä ci kɛn Nuääri tin kɔn te rɛy wi̱c kä Nasir ci kɛn kɛ bi lɛ luäk. Wi̱cdiɛn bɛ cu gui̱ni kui̱cä mi kui̱cä wä kä Murle ɔni. Jɛn ta̱a̱dan lät kɛnɛ jɛ. So mi bia ŋa̱c bä Murle la thuɔ̱k ca kɛ gup ti kɛ yio̱w diaal kamɛ kɛ mɔc kɛ mec. Ba cɛ lun ɣöö ci Nuääri ci kɛn Nuääri kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ dee luäk. Ɛnɔ. So kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ mi ci kumɛ jɛ lat, kumɛ Kiir Mayardit, bia ŋa̱c ɛn ɣöö tharɛ kac. Cärkun ɛ kɛ ca yɛr. So mɛ ca lat ɛ Lurey Kɔŋ. Ram dan la lɛri la ka lat lɛri dec ni SSPDF mɛn cɛ lat ɣöö ba cär kɔn ba kɛ yɛr. Ɛn bia tekɛ mal ban jɛ murɛ diɛn, bye bye.